Entel Elîmul Hekîm. Kitaba me Kenzul Raxib Şerha Minhaca Neweviye Kitaba Celalê Mehelliye Faslun fi beyani ehkamî sidaqî el musemma es sahîh wel fasid. Kitaba me me li di behsa nikahê de ye, behsa sidaqê de ye. Ev sidaq sahîh e, ev sidaq fasid e. Belê. Faslun nekehaha bi xemrîn ew hurrîn ew mexsûbîn. Jinikê nîkah dike bi araqê ya merivkî hurr. Ya bi mehra te araq. Erê ya mehra te merivkî hurr. Yani pîr mesela qîza min di mehra te de. Aha ew mexsûbîn ya malekî xespê dike mehre misra wî a weka çi kesewbîn weka cilekî ya erebekî ya heywanekî firq tine ha bi en eşare îla ma zukîre we lem yesifû ha ama îşaret dike bal va ama wesfê wî nake ew wesefehu. Divê a bi viya ew araq e. Divê a bi viya bi vî mêrkî ew hur e. Divê bi vî malî ew jî mexsûb e. Tamam ya jî wesif bike bîma zukîre wek me zikir kir. Yanî bi vî merivê hur, bi vê araqê, ewsa navê wesfê wî jî be. Ew bê xîlafî ya xeyrî wî bêje. Mesela bêje ke esîrîn, ew reqîqîn ya bi vê kole ye. Rast nabêje ya. Ew memlûkîn lehû divê vîya malê min e û ne malê wî ye. A di van şerta teva da wecebe mehre mislîn. Wecebe mehru mislîn. Wecebe mehru mislîn. Wacib dibe mehru mehru misl ew mehru misemma îptal dibe mehru misl dikeve dewrê. Çima li fesadi sidaqî bi întîfayî kewnîhî malen fil ewelî û wesanî. Ew sidaq. Ê ewil ne mal e. Erê ne mal e. Di evê ewil û evê diya tev da. Yanî araq û ê hurr. Her du ne mal. Bi întîfayî kewnî malen fil ewelî reqiyê da. Reqî ne mal e. Erê. Kolonî ne mal e. Çimkî vana evana serxweşcî ne. Ta wesanî evê di diya jî ku ku evê bi ê hurr bide ew jî ne mal e. Ew jî ne malê wî yekî. A we mulken li zewcî fi salisî û bi întîfaîhî mulken li zewcî fi salisî. Îca malê mexsûb jî ne malê wî ye, ne malê wî ye. Belê. Malê xelqê didêk. Erê malê xelqê didêk. Xêra Xwedê ye. Belê. We fi qewlîn qîmetuhu. Di qewlekî de ew ew mehrû mîsl wacib nake û qîmetê mehrû mîslê wacib dike. Ey qîmetû mazûkîre. Qîmetê mehrû mîslê nebêje, qîmetê mazûkîre. Qîmetê araqê, qîmetê ebdê, kolê, qîmetê mexsûbê. Qîmetuhu, qîmetê, qîmetê mehrû mîslê. Qîmet, yana. Ey mazûkîre dibê. Ha. Ey rast e. Qîmetê van tiştê ku dayê kî îca wê qîmetê wan bide. Tamam. Bi en yuqeder el xemre reqi bi en yuqeder el xemre bi en yuqeder el xemre reqîqen wel xemre asîren. Bi en yuqeder el hurru reqîqen wel xemru asîren. Bi en yuqeder el hurru reqîqen wel xemru asîren. Eger Evî însanê hur ku kiriye mere misla xwe eger kole biya çiqa dikir û vê araqê eger em vê meyve sûyî biya çiqa dikir ew ê rabe wî pereyî bide jinikê. Lakîn yecibu misluhu feqet wacib e mîslê wî îca û çaxê. Yanê. Keza el mexsûbul misliyyu yecibu misluhu. Ha, li ser vî qewlî ew çaxê ew ê kolekî weka wî bide ha, yekî weka wî ne wisa? Malê mexsûb, malê mexsûb e dîya. Kole ne ne? Na, wek, lakin yecibu misluhu we kezel mexsûb mislî. Yecibu misluhu. Her dîya te jî yani ha. Mesela di evê hur de jî yanî ew qîmet jî were değerlendirmişkirin ew ê Binê qîmeta. guzim. Efwen. Lakin Dibê kî bi en yuqeddere el-hurru reqîqen wel-xemru esîren. Tamam. Lakîn yecibu misluhu ew ji xwe nabe yekî tiştî weka wî bê dayînê. Erê. Ve keda el-mexsûbul mislî yecibu misluhu. Yanî ew ê mîslî wî were qîmet kirin. Ê mîslî wî bê dayîn yani ew nayê dayîn ya. Yani gote mesela avî eviyaneke ebd nîne yekî weka wî genc, yaşlî, extiyar, xweşik, tariş, reş filan bêvan yekî weka yê bêde. Qul ji kola bîn bidin. Belê. Wel ekser fîma îza qale en ekser ew e wextê ku ewa bêje hazel hurru a bê hazel hurru eva ew çaxê el qet'u bi wucûbi mehril mislî ew qet'î nabe di vir da ku qîmetê wî bide. Ew ê mehr mehril mislê bide. Gote a aviya. Qeyd kirî. A vî hurrî gotiye aviya. Vî hurrî. Çima? Li fesadil îbaretî. Ev îbaret vir da ji gotiye gotiye avî hurrî ez didim. Ku gotiye ez avî hurrî didim. Kelîme hur dibêje. Yê hur dibe meher. A na ji ber ku nabe meher îca ew qet'î ye di wî de ew ê meherul mîslê bida. Fesadul îbare fesad e ew ê meherul mîslê. Belê. Ve yelhequ bîhî laheqê bi vîya dibe hazel xemru. Yelhequ bîhî bî hazel hurrî dibêje ya leheqê bi vîya dibe çi? Ku bêje hadîhîl xemru. Ah. Ev ê araqê ew ê wî jî. Ama a min hade ye feqet gere hadîhî be texmîn dikim. Çima? Qey qey xemir ew ke? Xemir müennes e. Nalo. Serê şehreşt. Ka bi ser ez binêrim wala di nusxa min de haza ye. A min de jî haza. Ez eleqekî sor. Hmm. Neyse tişta mı? Yani no tişki no ba te fahmi ya. Hazır xamruye valla. Ve yelhaqu bi hazır xamruye. Di her du nusxa da teba da haza ya seyda. Xamr na sahiye belki xamr müzekker ba. Valla tahminen mi diyem bi xamr müennes. Mele. Ve hazel maqsubu. Mele. Ve yelhaqu bi hazel xamru ve hazel maqsubu ew jî yani çi wextê ku bi işaret bike bal wan ve navê wan bêje ew çaxê ew îbare fesad e ew çaxê İşareta bi tayînê ku işaret bike wê gavê çi ye? Bestal e bi vücubi mehril misl lazim. A belê. Ew bi memlûkîn we mexsûbîn. A îja em bêjin deh heb çêlek didê kê çêlekî çi ye xesp kiriye çêlekî jî a wî ye betele fîhî di evê mexsûb de disa betal dibe we sehe fil memlûkî fil azher ama çêleka ku wî daye di wê de sehî ye di qewlê ezher de min Ez dersê me deqê Ez dersê me ez dersê me kerem بله ويلحق بله وس أو شو وسيدا والصحة في المملوك في الأزهر بطل فيه بطل والصحة في المملوك في الأزهر أو تشيلكا قوية تيدا صحيحة صداق أما أبا غصبه بطالة من أبا من قولي تفريق الصفقة أبيا أمجوي قولي كنت بيجن صفقة يعني بازار دبك وجهه بقت بقتاندن يعني بازار كجهه بقتاندن تديما جو دهب عبدي ويهنه دهب عبدات فروشه يك دمره يك دمينه كو ام بين بازار بقولي تفريق بفروش أمريكا كولا وحرية فروش. إيه كولا وحرية بيعيدا بيع كوليدا صحيحة بيع حرية بطالة. أبجي اختلاف ليا هنك تبين هادو جي بطالة. وهنك جي دبين كي دي كده بطالة دي كده صحيحة. إذا ما هادو قولها. لسوي قولك أم بيجن دبا بازار جاب ولا قطاندن. آل سوي قولك والصحيح با دبر داجي أبي مالك ومالي ويا. دي مملوكي ده صحيحة دي مقصودي ده بطالة. بله وتتخير هي بين فسخ الصداق وإبقائه جنك أو شاغي مغيرة كارا بازار أخو فسخ يعني صداق أخو فسخ بك جكوكي جار كادني صداق شخورا بلي بك نكون فسخا صداق بو قابل مهر المثل لازم. تمام يعني صداقش كوكيش كارا فسخ بك أو كارا وصا بيلشي يعني بيجا تمام أو وين شيلك يبدا من شيلك كادني. Bila min bîne. Çima? Li'en el-musemma lem yusemme leha. Musemma natiye navdan jê re. Lem yuselleme leha. Lem yusemme le? Lem yuselleme leha. Lem yuselleme leha. Eh. Çimkî ew musemmayê ku mesela em bibên di mal bûn, her du mal hê jê re natibûn teslîmkirin. Memlûk û mexsûb jê natiye teslîmkirinê. Ê kare fesx bike jî kare jî bêle. Û kare bêle jî belê. Fe în fesexet. Eger jinikê fesx kir vê sîdaqê, fe mehrû mîslîn, dîrek mehrû mîsl dikeve dewrê. We fî qewlîn qîmetuha. Rast e ji xwe daîm vî qewlî li pey ye. Hinka ji gotiye na. Qîmetuhuma. Qîmetuhuma, qîmetê mexsûb û memlûkê. We ye'til qewlanî ela muqabil ezherî eyda. Ev her du qewl li qarşî ezherê dîsa tê. Yanî me got çi? Me got sehe fil memlûkî fil ezher a li qarşî ezherê. Elhamdülillah. Li qarşî ezherê ev her du tên. Yani hêka gotiye mehrul misl, hêka ji gotiye qîmet. Belê. Welew qale bedelehuma Welew qale bedelehuma yani ku bêje çi? Bêje li sîdaqê da bêje ne memlûk û mexsûb bibêje bedelê wan liyeşmil el misliye kane ehsene pardon welew qale ku eger İmam Nevewî bigota ez olan Erê. Ku bigota Dê got, Fein fesixe femehru mislin we fî qewlin qîmetuhuma. Qîmetê wan gotiye. Îca ku bigota, welew qale dewsa bigota bedelehuma. Ez olan, yanê di şûna femehru mislin we fî qewlin qîmetehuma a di şûna vane her diya da ema welew qale minê Bedelehuma liyeşmile li Bedelehuma di şûna qîmetuhuma de ye. E tamam kane ehsene. Yani ew çaxê mehrû mîslî jî dikeve berê ha. Ê mexsûb û memlûk her du dikeve. Eh belê. We în ecazet. Eger jinik caiz yani caiz bidêre yani bêje tamam yani mexsûb û memlûk teve Ê ew ê mexsûb ê mexsûb tenê ê memlûk tenê da ez caiz dêrim. Feleha me'el memlûkî hissetul mexsûbî min mehrî mîslîn bihesebî qîmetihima. Ew ê ê memlûk ji xwe ê wê ye û bi qederê para vî xesbê jî ji mehr û mîslê bi heseb qîmetê her diya. Ew ê qîmet bike her diya a para ew kê Para ev ê memlûk ew ê jê derxe û para ê mexsûb. Yanî mehr ew nakeve dûrê. Em mehrulmîsla wê hîsab bikin. Mehrulmîsla wê ê memlûk em ê jê düşürmîş bikin ê mayî em ê îca heqê bidin. Qîmetê bidin ek. Mesela feîza kanet mîetun bisewiyeti feîza kanet mîetun bisewiyeti beynehuma. A eger sed be Ew ê di nava her cê de têke weled biciya. Ji xwe perê. Îza kanet miyeten bisewiye. Tamam. Yani nîvî wî nîvî her du dike sed kat. Ê tamam. Nîvî nîvî. Ya. Ew ê 50 ji Fela anil mexsûbî nîsfû mehril mislî. A. Jinikê re anil mexsûbî nîsfû mehril mislî. Nîvê mehril mislî jê re çimkî nîvî wî jî ê memlûk e a. We fî qewlîn Qîmetuhu ew mis qîmetuhu ew misluhu. Jê re heye feleha qîmetuhu. Qîmetê wî jê re heye ew misluhu ya mislî wî. Ve fi qewlin qîmetuhu qîmetê mexsûbê ew mislu ya yeka weka tiştî weka mexsûb. Tamam yanî ya wê here cilekî wisa jê re bîne ya jî ew ê 50 kaxidî bide kê. Belê. Ve fi qewlin teqne'u bihi ey bil memlûkî li îcazetiha. Endî dawa wî yê mexsûb nake. Çikî ji xwe pê razî bîye. Bi pênciyê evê memlûk jê re ye û evê mexsûb jê vaz geştibe. Endî dawa wî nake. Belê zolan. Welew qale zewectuke bintî we bi'tuke sewbeha bihazel ebdî sehhe nîkahu. Min qîza xwe li te zewicand û min cilê wê jî firote te. Bi vî erdê hanê, binê, di tişta di dêkê, di tişta di dêkê cil pîrek yanî keçika qîza xwe û cilê wê di dêkê bi vî erdî. Ê tamam cil tên firotan hema. Qîza xwe lê dizewicîne, cilê qîza xwe jî difiroşe kî bi ebdekî. Erê di vir de oyîn heye ha. Jinkî qîza wî nayê firotan. Ê divê nîkah sehîh e. Çawa? Cilê wê difiroşe, cilê wê qîzê nafiroşe. Ê tamam cilê wê ka bi evdkî dike. Ê belkî dike vê vî evdî cilê wê difiroşim te. Ji ber Rexbeta te tê de heye te ji xwe re bigirî. Belê ka ew ê ew bibe divê çi? Sehe nîkah û nîkah sehîh e we keze li mehr û û mehra wê jî sehîh e a wel bey'u û bey' jî sehîh e a fil azhar di qewlê azhar de mîn qewley ji wan qewlê ku cem'u sefeqetî muxtelîfeyil hukmî a ew evê ku divên sefeqe sefeqet tevlî hev be jî hukmê wan ji hev muxtelif e. Di wan her du qewlê min qewley cem'i sefeqetî muxtelîfeyil hukmî. Yanî ew ku wextê bazar tevlî hev be hukmê wan ji hev cihê bin. Duriste a li ser vî qewlî evê bazarê sehîh e. Û fîl azher, azher çi ye? Min qewley cem'i sefeqetî ku sefeqe bazarkî cem'i bike, çi cem'i bike? Muxtelîfeyîl hukmî, du tiştê ku hukmê wan ayrî ye. Di vir de yek jê bey e, yek jê çi ye, yek jê nîkah e, zewcandin e. Hukmê wan ayrî ye, ne ayrî ye, hukmê wan ayrî ye. Ha ev yenê ka di ser vê qewlî ku dibê ku her dî awa cem'e bike, îca awa bibêje, Sehe nîkahu we kezel mehru wel bey'u tev sehîh. Îca wê çawa min ji hev biqetînin, ew yê ji hev. Ew dibêje, We yuwezze'ul ebdu, ew ê ebd were tewzî'kirin ele sewbî we mehril mislî. We mehril mislî. Ah, yanî ebd, mesela em bên dike bi sed baqnotî, 50 baqnot heqê cila ye, 50 baqnot jî heqê mehril mislî ye. Feîza kane mehril mislî elfen, mehril mislî me 1000 be, we qîmetu sewbî xemsemîetîn, Ew jî 50 ye. فإذا كان مهر المثل ألفا وقيمة الثوب خمسمائة. Tamam. Ew çaxî fesulus el-ebdi an sewbi ve sulusahu sidaqun yerci'u zewcu fi nisfihi iza tellaqe qeble duxuli. A. Em vê sulus binê sulus Ji heqê sulisa ebdê heqê cila ye. Di sulisê wî jî heqê sîdaqê ye. A wextê ku mêrê berî dixûlê bifetile ew çax ew ê çawa bike? Ew ê nîvê nîvê vî malî gêrî ji xwe bîne. Yerci'u fî nîsfîhî. A. Di nîsfê sulusanê de. Çunkî zanî çima? Sulusan nîsfîhî nîsfê sulusanê. Nîsfê sulusanê. Çimkî vê wexta ku qebile duxûl telaq çê bibe nîvê mehrê para jinikê dikeve. Ê rast e. Ê mehra wê temamîlen çiqa bû sulusa ebdê bû. Ê wexta ku qebile duxûl telaq çê bibe nîsfê sulusê sulusanê. Sulusanê e rast e. We miqabil Azharî qarşî Azharî gotiye butlanuhuma dehev bazara kiriye nava hev hukmê wan ji hev ayrî ye batal e. We wucûbi mehril mislî û mehril misl wacib dike qediye û çû. We ma zekerehu el musennîfu huna fil meseletî ebsetu mimma zekerehu fîha fil menahî minel bey'î. Ew tiştê ku musannifê di vir de zikir kiriye vê meselê de daha firetir e, geniştir e ji wî tiştê ku zikir kiriye di wan bey'ê menahî de ku me berê derbas kir. Zekerehu zikir kiriye musannif wî mayî fîlm ya di vê meselê de êca ku zikir kir jî fil menahî minel bey'ê. A. Bey'ê Di bey'ê menhîye de. A. Ew di wê de de gotibû menhî ye, ê di vir de daha tefsîlatlî gotiye. Yanî di vir de daha açiq dayik. Belê belê. Daha firayê genîş açıklama kir. Li wê derê daha parî qapalî ye. Belê zulam. Yanî îbareyê fira jî wê derê çêtir e ye. Çêtir e zulam belê. Welew nekehe bi elfîn ela enne li ebîha ew en yu'tiyehu elfen fel mezheb fesadu sidaqi viya dibe ev ye dibe qele ne zulam. Welew nekehe bi elfîn nîkah kir bi hezarî ha ela enne li ebîha Ev hezar ne ji jinikê re ye, ji bavê wê re ye. Ew en yu'tiyehu elfen, ew ê hezarî jî bide bavê wê, fel mezheb fesadu sidaqî. Ew bazar ê a berê berê van tişta dikirin a. Ne wisa? Berê merebisê ew kê distandin. Nedikirin qelen ayrî bû mehir ayrî bû. Bazara qelenê xwe dikirin û mehra xwe jî mehra jinikê jî ayrî didanê. Wala pir me misla jinikê şo qe pir ne önemlî bû. Şu wan re qelen önemlî bû. Mele zoran. Yani ew Wê gavê qîz pir değerlî bû. Mele. Qîmetlî bûn ke her kes qîzan nedidan filan bûn. Îja ana te di qîz distiyê wan da mine bûne 50 60 sal û 70 sal bûne xatî matî îndî hema dê ve distiyê me derkevin. فالمذهب فساد الصداق ev sidaq fesad e ve wucûb mehril mislî mehrul misl dikeve dewrê fil mes'eleteyni di her du mesele de yanî ولو نكح بألفين على أن لأبيها أن يعطيه ألفا نا نا أن لأبيها أو أبيها صدي بدا أوكي Hezar benê ew dike bazara xwe dike ez te nikah dikim ku te hezar bidî bavê wê. Ve ya xwe de hezar ji bavê wê re. Ve ya xwe de behsa mehrê tune ala en yutiye we elfen tu bavê bidî hezarî. Tüm mesela tê tune behsa mehrê nake sadece behsa qelen dike. Belê belê qelen e. Ev ya di her du sûrete de jî vê mehre mislê ku ev ya mehru misl bihesibînin vî qelenî bikin mehru misl fesade nabe. لأنه جعل بعض ما التزمه في مقابلة البضع لغير زوجته. Garandiye hinkî ji mayê tiştê ku lazim dike di qarşîlixa zewaca pîrekê de ewretê wê de garandiye ji bûna xeyrê zewcetê. Gere bide zewcetê radbe dide bavê wê. Nabe. والطريق الثاني فساده في الأولى دون ثانيته. De eva ewil da fesad e, eva diya de ne fesad e. Yani على ألف بألف على أن على أن بألف على أن لأبيها على أن لأبيها Ew ê hezarî yani wê di nikah dike على أن لأبيها ألفا ha ji bavê wê vera hezar heye wê nikah dike. أو على أن لأبيها أو على أن يعطيه ألفا يعني حزار بدا جنكي حزار يبدا جيرة أو أن يعطيه ألفا أو بدا بدك أو أن يعطيه إذا بابي بحزار إيه شو فرق بين يا شباب؟ بني تبيكي نكح بألف نكاح بحزاري بحزاري أما بشرطي شرطي بشيء وعلى أن لأبيها جباب ورها ألفا يا وعلى أن يعطيه ألفا يا حزاري بدا بابي جرب مراوي حزار حزاري تبي بابي وياخد حزاري جويرة حزار جويرة نكاح بحزاري جبابي راجي حزار وياخد النكاح بحزاري جبابي راجي حزار يبدا بابي يعني على أن لأبيها جبابي ويرا بنين بنين كلمة ولو نكح بألف بحزار نكاح دك نكاح أما بشرط على أن لأبيها ألفا أو على أن يعطيه ألفا أو ألفا تكي ببدأ بالهدية يعني تواد بيجا ويقع. شما فالمذهب فساد الصداق ووجوب ما المثل في المسألتين لأنه جعل بعض ما التزمه في مقابلة البضع جعل ما التزمه في مقابلة البضع تشتكي لازم من ملكي يد مقابل بضع دا قرن لغير زوجتي دا بابي آه. والطريق الثاني لقاشي أمجن مذهب فساده في الأولى دون الثانية آه. ده بقى أول دا أو فسادة نكح بألف على أن لأبيها ألف آه. دون الثانية أو أن يعطيه ألفا بقى نا نا دون نبوذ شما كما نص عليه في مختصر المزني للمختصر المزني ده أوان قطعي كبير سليم شما لأن لفظ الإعطاء لفظ إعطاء لا يقتضي أن يكون المعطى للأبي نوصى أو أن يعطيه نكح بألف على أن يعطيه أه؟ ألفا أه؟ Yani dibe ku mu'ta ne bav be, bide yekî din jî. لأن لفظ الإعطاء لا يقتضي أن يكون المعطى معطى لله به. Yani mu'ta ne ne ji bav ra be ji dibe ku. لأن لفظ الإعطاء لا يقتضي أن يكون المعطى للأب. من هو بنكح بألفين. Tamam. على أن ألفين على أن يعطيه ألفا. Mele. نكاح بحزاري كو حزاجي بدي بيه. Eh. أويد بيش أوي. Hı. تيو يضرب في مقتصر لأن لفظ الإعطاء لا يقتضي أن يكون المعطى للأب. سناك لازم وش ما شوات لازم يا أخويا. لأنه جعل أي إن كانت الألف من المهر وإلا فهو الشرط عقد في عقد. لأن لفظ الإعطاء سيأتي في الخلع أن لفظ الإعطاء للتمليك فلا يصح حمله على غيره كعاريتنا، وإن حمل على الإعطاء لها صح، وكان المهر 2000. أو دبي چه زلمال بني تشكيل بيجا؟ دبي چه؟ أو دبي جت القليوبية ننير. قليوبي دبي چه نسان؟ يعني بنيرة؟ بنيرة. على أن لفظ الإعطاء سيأتي في الخلق أن لفظ الإعطاء للتمليك فلا يسوى على حمله على غيره كعارية، وإن حمل على الإعطاء لا صح، وإن كان المال 2000. دبي لأن لفظ الإعطاء أنا قدمت يعني نكو قدمت بدين دمت ولا بلر بوي معنى يعني لأن لفظ الإعطاء أن يعطيه كبدك 2000 نوصل. لأن لفظ الإعطاء لا يقتضي أن يكون المعطى اقتضاء للأبي بافيرا يعني ملكي بافيرا دين ديك ليه؟ يا ما تبي ناك لازم كش بافيرا بقى وقت بي ده بافي تمام أدار دبي مهراوي تبدي أما بشرط بتي حداريش بدي من حدار تبدي من كنت ملكم بدي بدين بده. بدين بده منه؟ إعطاء داين إلى ملكيتنا. داين دبا بدين بجي، داين دبا صدقة بجي، داين دبا وها. داين شيء عامة. يعني داين كلمة كي ملكية تبغى زنينة يعني. ماله. أم دوام والطريق الثالث أظن في كل قولان في كل قولان في كل قولان ده هل يكجوا ده قولنا بالنقل والتخريج يعني شيء إمام شافعي يعطي نقل كرن ويا قولي إمام شافعي يعطي درستنا أحدهما يكجوان قولا الصحة بالألفين يعني ده ألف شيء من ألف كي جنكي رأيك بابي يعني صحة نكاح بدو حزارية ويلغو ذكر ويلغو ذكر الأب. ذكر بابي جلوي دلي بوش بوش يعني بوش هذا ذكر معناه ولو شرط خيارا في النكاح أجر يعني النكاح ده خيار الشرط بك بيجا حتى سه روجا از کارم پشمان ببم پشمانی هي بطل النكاح نكاح بطل بوكا بازارين نابم خيار الشرط نكاح تتنه شما لأن الشأن اللزوم شأن نكاح لزومه يعني قطعية أو في المهر ده نكاح دانين الشرط بك خيار المهر ده فالأظهر صحة النكاح للمهر صحة النكاح إلى المهر للمهر يعني نكاح صحيح أما مهر لا صحيح شما لأنه لكونه. Îwade fî nîkahî la yelîqu bî el xîyaru. Ji ber ku ev ya dibe îwedê nîkahê. Ev ev sîdaq dibe îwedê nîkahê endî ne layîq e xiyar tê da. Ji bo ku îwedê nîkahê ne layîq e bîhî bi merî el xiyar û xiyar ne layîqê wê. Gere xiyar tê de çênebe. Xiyar te ê me got nîkah sehîh e mehr na. Tabi gere mer tira tune be. Pêga vê mehrülmîsil lazim tê. Belê. Wela yesrî fesaduhu île nîkahî ha ku yanî em bên mehr hela fesadê nîkah jî diçe fesadê ne wisa ye. Çima? Li îstîqlalihî nîkah misteqilê bi serê xwe ye. Mehr hera fesadê jî nîkah naçe fesadê. Belê. Wesanî qarşî Azherê yesuhul mehru eyda mehr jî sehîh e. Çima? Li'ennel meqsûde. Eyda weke ku nikah sehîh e. Li'ennel meqsûde minhu el malu kel bey'î. Meqsûd pê mal e weka bazarê. Yanî ew kê deyne jî xiyarê deyne jî tişkî nabe. Wesalis qewlê siye gotiye yefsudun nikahu Li fesadil mehrî, mehr çe fesadê, şerta re fesadê, meşrût jî çe fesadê, mehre re fesadê, nîkah jî çe fesadê. We ela sihetihima, her du jî em bêjin ser qewlê ku gotiye li ennehu'l meqsûdu minhu el malu kel bey'î, her du jî sehîh in, mehr jî sehîh e, nîkah jî sehîh e, yesbetul xiyaru leha. Ew çax yaw şert jê re sabit be jinikê re ha. Çikî gotibû heta sê roja ez bi kêfa xwe me. Feîn ecazet. Eger caiz dêra sê royê vê qediya got temam ez bi vê mehrê û vê bey'ê ez razî me. Fesake ew se. We în fesexet eger fesix kir receet îla mehril mislî. Ew nîkah dîsa sehîh e ama mehr Fasid e mehr îja ji mehrul musemayê diçe mehrul mislê. Kema terci'u îleyh ala qewlî fesadil mehrî. Wextê ku mehr fesad biya ew ê ji mehrul musemayê biçe mehrul mislê di vir de jî diçe mehrul mislê. We qîle la yesbutu la xiyarun. Gotiye xiyar jê re sabit nabe. Belê. Bes e. Bes e? Uht. Hiş me me birin ya inkî bingoya ez xwe xwedê jê We în xalefe em awer wê de ez olam di rêz maye. Çawa ve sair şuruti en yuwafiqa muqtada nikahi ew e xwe serê meselê ye. Serê meselê ye. Ya, e tu ya tamam ez. Esabakum Allah xeyrin.